kita cek guys. Wih, belut guys. Tidak. Oh, sidat guys. Yang ini guys. Kita buang nang. Bodor aja enggak. Ternyata di sini banyak ininya guys, macam-macam ikan guys. Ada sidat juga guys. Angkat. Buang. Kecil banget guys. Gih. Awas. Masih. Angkat, lirik. Siap ya. Ini gue nang kono Miki. Iya di. Oh iya. Alah. Licin banget anjir. Buak ya. Oh. Angkat terus. Sidat ya, Mas. Sidat. Ih, lele lud. Paeh. Tahu. Alah mengendiknya sidatnya, guys. Ini untuk buat di aquascape bagus guys. Minta bening disit. Anak sidat yang udah akuarium mah. Ini malah mubuy ya ikannya. Ye, Lord. Ye, apa beda maning? Ye. Oh iya betul. Tuh guys, kecil banget guys. Siap ya. Biasanya bikin nyanda kan ya, tinggalin tuh gua. Ah, nyelesit Lord. Tangannya. Ah. Oke. Oh, awas. Ye. Di karo lemah ya, Be, ora bisa dijuwe. Iya, kita main cuman kan gimana. Anjir. Aja dikap mending. Ini kan lampu dewek. Sidat sih. Sidat ya, Bang. Iya. Itu ulit. Lampu dewek. Udah kasihan kau. Kasihan ini jembek gue ya. Kan. Jadinya apa? Orang bisa dibimak naiknya mah gede. Set. Gaya. Gitu, itu sidat. Gak bisa ditangkap. Asli mengene. Iya. Limbata malah. Limbata. Kondisi jangan fokus ke sidatnya. Udang ya. Udang. Nanggumpang. Tuh. Limbatannya ya. Oh. Ya, limbata maning ya. Orang tadi bening Lord. Cepat iki bening ya. Hah? Oke. Oh, kemana nih? Dapat ini dia nih. Iya.